Treba bi voleo u stvarnosti da bude ovakva apokalipsa i idemo da pucamo. Kako ne, brat? Verovatno bi prvi umro. Verovatno bi prvi postao zombie. Ja bi bio onaj koji je nastao prvi. Beži man, uzo si mi to ispred očiju. Ja sam ljakše onaj. Ispred očiju si mi uzo, Idemo ispred očiju. Hvala. Znaš što je brzo strčanje? Na alt. Jer trčiš brzo kad ideš alt. Ne, isđao. Ozbiljno? Pali ovo. Kad te budu silovali ti samo reci siluju me, to ti pomoći. Znači su veličava slika, Rile? Na klik. Don't shoot that dog. Pomoć! Gdje te siluju? Čekaj, čujem vešće. Evo ovdje, jebem je mat. Ne bre, Luka! Good job, mate. Good the fuck you said. Pa da, a opet mi ovo skače na glavu, jebati. Pomoć! Malo sam dole. Pomeću! Jebata! Kako me žičer ovo sve? Jebem, mamu. Kako me nervi, ali što najgore uvek skoči meni na jebati. Ali je realno da mi opet sve. Puši kurac, pušti me da igram, ja sam platio žeton. Ja sam platio žeton! Ugasio sam. Ali je uko! Sad ću da umrem, zašto niste ni blizu da mi pomognete, hvala vam na žalu. Bio sam. Ješki, bio si moj kurac samo, ništa više. Ba za HP-a. Skoči bre na taj roller coaster i prati tamo. Ja, jebe me ovaj, jebe me. Luka! Ređi mu da ga digne, pa tačno smo izgubili. Luka, dođi, digni me. Čekaj, druže, brate. Digni ga prvo, digni ga. Probaj. Kako dođem tu, moram da idem koster, brate. Okolo! Umreću od strana. Probaj da mu priđeš, jesi ti retardiran, probaj da mu priđeš od ozda. Luka! Okej, Ne mogu priđemo od ozdo, brate. Trči tako onda oživi mene ako nikog drugog. Alej bumba jej, Luka! Dođi vam. Evo. Skoči na ovo, brzo. Ja, čuješ to? O bože. Pa zašto se ne bi popeo ovdje? Pao sam ja. Luka, gdje si ti, jebote? Evo me, brate. Ubit će me ovaj charger, brate. Beži od njega i digni jednog od nas, jer ako umreš ti završili smo game. Treba se ne ubijem prvo, eto, majmun. Pa ne bi ga ubio, majmun. Ubio bi ga, brate. Sigurno. Ste retarirani, brate, što? Umro bi, dečki imao si Čekaj, 10 health. ko je retardiran sad, nije mi baš jasno. Ja bih ga ubio, brate. Pa što ga onda nisi ubio? Čekaj, dođem da vas oživim, brate. Pa dobro, ako si znao da ću da ga ubiješ. Ko za kurac sam došao da živim vas. Imao si 10 health, ne bih ubio, udari bi te jednom i drugi. Bio sam full, brate, malo se... Tuko sam ga već. Dobro, bio si full, ne vidim dole tvoj HP, molim. Pomoć. Pao sam. Rile, spasi se, Rile.
Fuck you, Jer me mate. sprdaš. Jer me sprdaš. Fuck off. Drugi put, brate. Fuck off, bitches in loving memory of coach. Silo me Pomoć. Pomoć, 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 pomoć. Na kraju sam ja sam Fuck povedao. this shit, I'm out. kad ležimo na Fuck this podu. shit, I'm out. Još jedan toga. Don't mind me, I'ma just grab my stuff In and loving leave. memory. Excuse me, please. Fuck this shit, I'm out. No. Fuck this shit, I'm out. Alright then. I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out.